Chepsta, chepsta. Ako iku man chokora chu kokimwoe ne tuguchu ye koinam ikulate chupaisiek. Weri. Kong'et kaitu Nairobi ni ak formless kabisa utoeron ak chokora ara kityore. Pole. Ako maimwon ot ile on kalyan Nairobi. Are ibiru simoit is ile ami Nairobi komatinye lainit kosir yeku chokora. Otokotin mashabiki ba 254 Media. Eng betutab raini kenyorunotet ak Jeff nekaimuch inendet yani kobor about something nekikiposten en olimbo TikTok bana ikikemwa kele inendet ko chokora lakini inai ile Jeff ko inendet ko machokora bana lakini kaimuch kityo koyai notet ak ine content kityo kidogo ala kit ne comedy inonitet ak kobor ng'alek chotet chekimwa biik alak kaexpressen inendet kityo but in real sense notet ako Jeff Star ko chito nemiten sawa, chito nemiten nemkali kabisa en ng'alekab music. Jeff Star ngonyo stage ireyon ako performen bana yani okot kotokeburi konyosin kityo keing'et bana ak inam idansen en ireyon. Mon ale tindoi ng'olyon en mpenzi mtazamaji kosibkei ak nitet akamoche kasisirwech en comment section. Kot kotomo isubscriben kora en 254 Media asomin ale sikobit isubscriben amun ireyu ko channel netai konaisin ak kobaibaitin. Ak inai ile kikoito notet ak Jeff Star warning koityi chotet ak chekimwoe kolelen inendet ko chokora ngamun Jeff Star kongen kole inendet komiten sawa kobaten monyolu kemwaita en chito kit nemou notet. Thank you for watching. Chepsta, chepsta, chepsta. Ako iku man chokora chu kokimwoe ne tuguchu ye koinam ikulate chupaisiek. Weri. Kong'et kaitu Nairobi ni ak formless kabisa utoeron ak chokora ara kityore. Pole. Ako maimwon ot ile on kalyan Nairobi. Are ibiru simoit is ile ami Nairobi komatinye lainit kosir yeku chokora. So ingen any ikeku chokora. Ingen kit netesetai ak kibongonun in shoishek en Nairobi ni ibwote. Nikobo tapas lunch. Ako betuni Ibrahim karibu KU hospital isyo. Karibu Rivaro nebo KU. En Kahawa West. Ko ngunes. Ra. Chobar kwa not flavor. No ndang. Akot fiki brilliant. Unondo. Ani Shelton konyone. Mi Shelton. Armate aje karon otito no kangeba. Kakai keteten bwana ng'et any iwe. Mwoi mashabiki kora ilenji ketuyechin tapas lunch en betuni Ibrahim ochis. Tapas lunch en betuni Ibrahim sinyokemwa kele. Ai wasorota. Ai chorkosote. Bye bye. Arai mashabiki akimwochi kora ile entrance ko free ochis. Entrance ko free yani kichute free kityabenan ng'ung en yon kole abetulian en konait ikany performance. Chonjo kabisa. Asante sana. Asante sana watu wa Nairobi. Kokasis mashabiki tugul chombo Nairobi ongetuyechin tapas lunch en Kahawa West. Betuni Ibrahim kimiten koboto Jeff Star ak tienik chon tugul chon kokemwowo. Komiten matiriot en 18 sinyakeyai tumin pole pole chini ya maji. Ala ne okwek amng'ololchini bwana nombo kanisa.